Hola, buenas tardes, familia y apoderados de nivel medio menor. El día de hoy la tía Vane les va a presentar la nueva experiencia de aprendizaje que vamos a estar trabajando a través de nuestra nueva BP que se llama Explorando la Naturaleza. Durante esta semana vamos a trabajar conociendo distintos aromas que podemos encontrar en nuestra naturaleza. Para esto vamos a necesitar una bolsa. Yo tengo acá una de papel, pero puede ser cualquiera, o un canastito. Y los niños deberán salir al patio y recolectar algunas hierbas aromáticas. ¿Para qué? Para poder trabajar con el sentido del olfato, poder identificar qué aromas son de su agrado y cuáles no. También podemos trabajar con el sentido del tacto, en donde ellos pueden tocar estas hierbas y ver la textura que tienen. Si bien todos son hojitas, pero tienen diferentes texturas. ¿Ya? Al igual que la visión, poder ver qué elementos de nuestro entorno les llaman más la atención. Lo ideal es poder recolectar diferentes hierbas. Yo acá tengo toronjil y lo ideal es que los niños la puedan llevar y manipular con sus manitos a su nariz y conocer el aroma. Cuando le pasemos esta hierbita que él haya recolectado, nombrársela, toronjil, y ellos la aroman, le toman el aroma. Acá yo tengo menta, también lo mismo. Acá tengo cedrón, este es un jazmín de flor, tengo eucalipto, hojitas de naranjo, ruda, también podemos encontrar romero, ¿cierto? También podemos encontrar lavanda, acá yo tengo romero, ¿ven? Entre otras que podemos encontrar. También si dentro de su entorno no encuentran algunas hierbas, en nuestra cocina también podemos encontrar algunas que tienen aroma, como lo es el cilantro, la albahaca, el perejil, ¿cierto? Lo ideal es poder ir trabajando nuestros sentidos y algunas texturas. Posteriormente, estas hierbitas o estas hojas que hemos recolectado las vamos a utilizar en la segunda experiencia de aprendizaje realizada con la tía Vicky. Para comenzar, hablemos sobre el tacto. Este sentido nos permite conocer los objetos que nos rodean a través de su superficie. Tocando podemos sentir y descubrir si una superficie es suave, dura, áspera, cuál es su temperatura, entre muchos otros atributos. Los receptores táctiles que están repartidos a lo largo de toda nuestra piel son los encargados de llevar a nuestro cerebro estas señales que producen reacciones. La actividad que vamos a realizar hoy es una bolsa sensorial. Este es un material muy sencillo de preparar que nos puede servir para reforzar la motricidad fina, además de estimular los sentidos del tacto y la vista principalmente. Estas bolsitas nos pueden servir también para hacer juegos y actividades como dibujar, aprender y experimentar. En esta ocasión invitaremos a los niños a explorar un entorno externo, donde podrán recolectar elementos de la naturaleza como hojitas, flores o ramas que deberán introducir dentro de la bolsa hermética. Posteriormente, el adulto le va a ayudar a echar el agua dentro y a sellar la bolsa con el sello hermético y una cinta o scotch, quedando un resultado similar a este. Espero que tengan una hermosa semana y cualquier duda o consulta deben de realizar a través de los canales formales. Los quiero mucho, les mando un cariñoso abrazo y que estén todos muy bien. Adiós.